Hrognkelsi er samheiti fyrir rauðmaga og grásleppu. Margir þekkja ekki þetta heiti, hrognkelsi, og sumir halda jafnvel að rauðmagi sé eintegund og grásleppa önnur. En rauðmagin er kallinn og grásleppan kellingin, svo einfalt það nú. Ekki með vissu vitað hvar fullorðin hrognkelsi halda sig utan hrygningartímans. Þó talið að þetta séu miðsævis eða uppsjávarfiskar sem haldi sig langt út í reygin hafi. Fyrstu mánuðina lifa seiðin þó í þaraskóginum á grunnslóð en halda svo á haf út. Hér grásleppa föst í neti. Þegar hún dregin upp rist á kviðinnar, hrognin tekin úr og hræinu oftast fleygt í sjóinn. Þessar veiðar hluti af strandmenningu þjóðarinnar og víða tíðkast enn gömlu vinnubrögðin og jafnvel bátar og búnaður sem notaður hefur verið kynnslóðum saman. Verðugt verkefni væri þó að finna aðferð til að ná hrognunum úr grásleppunni án þess að drepa hana. Kanadamenn hafa gert tilraunir með að sauma hana saman og sleppa, líkt og menn eru farnir að gera með styrjuna suður í álfum. Að vísu benda rannsóknir sem gerðar voru á Íslandsmiðum fyrir mörgum árum til þess að stór hluti stofnsins hér við land nái ekki að hrygna nema einu sinni á ævinni. Þetta þyrfti þó að rannsaka frekar. 5-6 ára verða hrognkelsin kynþroska og halda þá aftur upp á grunnslóðina til að hrygna. Líklega væri meira vitað lífshætti hrognkelsisins ef það væri eftirsóttari matfiskur. Rauðmagin reyndar herramanns matur finnst mörgum, en grásleppan ekki talin ætt hér á landi nema síin og ekki verður sagt að hún sé á hvers manns borði. Hún því aðalega veitt vegna hrognana. Kviðugar hrognkelsisins eru ummyndaðir í sogskál sem fiskurinn notar til að festa sig við þang eða steina. Þetta eykur á leti fisksins því nú þarf hann ekki einu sinni að spyrna við straumnum í sjónum. Rauðmagin nefnilega ekki mikill sundgarpur, syndir hægt og svifaseinn. Hann kemur á undan grásleppunni úr hafdjúpunum og upp á grunnsævið þegar líður að hrygningu. Hann helgar sér stað á grýttum þarabotni allt niður á 40 metra dýpi, finnur sér fallegan klett eða svæði sem hann ver með kjafti og klóm ef svo má að orði komast. Fáir fiskar búa yfir meira áræði, sérstaklega ef lítið til þess að rauðmagin bæði smávaxin, tannlaus og illa sindur. Hann hefur þó eitt sér til varnar. Það eru bæði smáar og stórar oddkvassar beinkörtur í roðinu sem gera hann harðan undir tönn. Lítið vitað hvernig samskiptum rauðmagans og grásleppunar háttað. Hvernig lætur hann vita af því að hann hafi helgað sér óðal? Hvernig parast fiskarnir saman? Hér rauðmagin í ríki sínu. Hann sér að búa til hreiður sem grásleppan hrygnir svo í. Það eina hlutverk hennar. Hún kemur ekkert nálagt uppeldinu, heldur hverfur í hafdjúpið aftur að hrygningu lokinni. Raunar algengara en ekki að kalldýrin gæti afkvæmana meðal þeirra sjávardýra tegunda hér við land sem á annað borð hugsa eitthvað afkvæmi sín. Rauðmagin gætir hrognana og sér til þess að þau fái nægt súrefni, þann hálfan annan til 2 mánuði sem þau að klekjast út. Rauðmagin leggur allt í söluna til að gæta eggja sinna og rekur eða reynir að reka alla óboðuna gesti í burtu frá hreiðrinu. Hann hræðist ekki kafaran sem kemur til að trufla. Rauðmagar einu sjávardýrin sem hafa beinlínis ráðist til atlögu við Erlend Bogason, kafara og myndatökumann. Og ekki hræðist hann vígalegan og vel tentan steinbítinn. Farðu bara, sjáum þetta aftur hægt. Segið svo að fiskar finn ekki til.